Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer leflac-agi kan, anda bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli, malheureusement, tadwilt i nenwa ad tt-nexdem tameddit-akini, deg yiḍ-akini, ɣef 9 d asawen, malheureusement, ur tt-id-nxeddem ara, axaṭer twalam-d, tebda-yi-d tusut, ncallah d tusut kan akka, normal, ḥaqiqa, ẓriɣ belli c'est une simple toux, ttmenniɣ, ɛla kulli ḥal, d ay ttmenniɣ, ncallah ad ibɛed Rebbi lebla fell-aneɣ u fell-awen. Nniɣ-awen tebda-yi-d tusut akkagi tameddit-akini, nwiɣ ad tenqes ciṭuḥ, atan tettzid ciṭuḥ, ciṭuḥ, d acu, nebda akka un traitement kan akka de base, la grippe, neɣ une simple rhume, neɣ akken s-qqaren, kul yiwen amek s-yeqqar. Donc, d tusut ur ǧǧa-yi-d ara mliḥ, mais on sait jamais. Donc, bac ur ken-nettqelliq ara, ma ahat ad neḥbes l'émission, ma ahat s gar 7. Donc, nniɣ-as axir, sawleɣ i Racid, nniɣ-as axir ur nxeddem ara l'émission ass-akini, ad nwali la situation ma ad tt-évoluer s gar azekka, ncallah ɣer lxir. Nebda, qqleɣ ɣer la recette-nni i d-ifka Samir, atan tura ad tt-id-heggiɣ. Tin ara xedmeɣ, teẓram la recette d acu-tt, ad teṭṭfeḍ taqarest, ad tt-trekmeḍ deg waman, melmi i terkem bien, ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-txedmeḍ ar daxel tamment, umbeɛd ad tt-id-tezmiḍ, u ad tt-tesweḍ. Voilà, d yiwet tyita, d ay xedmeɣ la dernière fois, ma tecfam asmi i d-ttusuɣ akka en direct yid-wen, neqqim acḥal n wussan illa tusut uqbel akk ad d-yaweḍ le Covid akini, umbeɛd tekkes-iyi, normal. Donc, d la recette-nni i ɣur walaɣ, xas yeɛni akka, bdiɣ yeɛni un traitement Augmentin akk d sirop nniḍen. Donc, ad nwali l'évolution, ncallah ɣer lxir. Ad wen-iniɣ surfut-aɣ kan, wama nwa nhegga-d un bon programme. Malheureusement, nniɣ-as i Racid ma yella wamek ad tt-nreporti, yenna-d bien sûr, on la reporte. Voilà, d waki bɣiɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akkagi, srid, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ belli, voilà, nesɛa aɣbel akini, donc ur d-yettili ara Dimanche Soir Foot, DSF, ass-akini, ad nwalit s gar 7, ma t'évolue la situation, imahat s gar 9 diɣenni, ma lḥala xir, bien sûr, imahat ad d-awiɣ akka yiwen srid, anda tzemrem ad d-ikim, ma zemreɣ diɣenni, ma zemreɣ, ma yella la situation, elle s'améliore. Voilà, d waki ara wen-id-iniɣ. Tanemmirt i Maǧid, tanemmirt JSK Mobile i d-ikecmen dihna di le Top Chat. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Surfut-aɣ ɣef wayakini, donc, ad ken-ǧǧeɣ s kra n lmusiqa. Ass-agi d 1er novembre, nniɣ-awen d ass yesɛan azal meqqren ɣer tmurt n Lezzayer, d ass i d-nettmektay surtout imeɣrasen, d ass usmekti i yimeɣrasen avant toute autre chose. Nekkini akkagi, ass imeɣrasen, il faut le respecter. Le 1er novembre, c'est le serment bac ad yeɣli lbaṭel di tmurt akini, asmi tella Fransa dakini, am ssawḍen imeɣrasen d yimjahden, ssawḍen akked ccɛeb n Lezzayer, agdud n Lezzayer akkit, yekka-d i tegrawla bac ssufɣen aɛdaw arumi daki i tmurt akini, bac ad sersen ddewla n lḥeqq. Voilà, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ma d wid i d-yeggran, ad iṭul Rebbi leɛmer-nsen, wid iwwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yernu Rebbi ar lǧennet, ma yebɣa Rebbi, gar wid yewwḍen leɛfu Rebbi, gar yimjahden i yessufrin ula d nutni di ṭṭewra-nni, akken yessufri akkit wegdud azzayri, lḥaqiqa, yessufri, ulac win ur yessufrin ara di lgirra-nni d weɛdaw afransis. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ balak s ttṣawra-kini kan akka, bac ad d-nemlil tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.